Diyos marahay na aldaw po sa Indugabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to an sa tong mga personal na pamibi asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat sa gabos na biyayang naresibi, dolot ni Nene del Rosario, Arcilia family, Norma San Buenaventura, Hazel Lumbria, Matias Asinenguero family. Pasasalamat sa kaldawan ni Victor, dolot ni Vanji Alano, asin sa kaumawan ni na San Jose, San Judas, Inang Peña Francia, dolot Canllantero and Decena families. Para sa Diyos no na tabang sa mga pagsasadiri, dolot ni Nene del Rosario. Pagiging harayo sa katibaadan, karahayan ni Lawas ni na Rosalia, Janet, Juliet, dolot kan Villaferte family. Sa karahayan ni Lawas, pagiging harayo sa katibaadan, asin bendisyon sa pangkabuhayan, ni na Arnold II, Cindy, Arnold Kirby, dolot ni Benang Bunyag, ni na Maria Francia, Mary Jane, Roderick, Virgie, Bibi, Joseph, Hector, Alexis, Judy, Luis, Naina, Marie, Christian, dolot Canllantero and Decena families. Para sa karahayan kan Lawas ni Ernesto Jr., dolot ni Emily Velasco, asin ni Arnaldo, dolot ni Benang Bunyag. Sa pagiging harayo sa katibaadan ni na Maria Faye Dona, Viel Maria, Carmen, asin Jerome. Asin sa marahay na salud kan kabos na may helang na miyembro kan CRC, LLFCC, espesyalmente ni na Salve Cabral, asin Te Behamunde. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ni na Jose, Mila, Cristina, Itchay, Reynaldo, Pantaleon, Marce, dolot ni Nene del Rosario, ni Leonard, dolot ni Janet Villafuerte, Fevi, dolot ni Pobrecita, ni na Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, Ernie, Fernan, asin Dominador, dolot ni Del Fornoles, ni na Severino, Sotera, Salvador, Norberto, Cesar, Marcelo, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Doti Monte, ni na Epifania, Antonio, Aaron, Maria Clara, Casiano, Saturnina, Pablita, Gregorio, Ronald J., Yolanda, Irene, dolot Canllantero and Decena family. Asin, sa para sa kalagkan mga nagpahingalong miyembro kan CRC, LLFCC, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Salve Cabral. Ngunyan, iyo ani kaapat na Domingo nin Kwaresma. Ang tema, ang pakikipag-ulian sa Diyos. Kita nagbabaklay pasiring sa kahadean ng Diyos. Igwa nin mga panahon na inaagihan taan sa langdalan. Napaparayo kita sa Diyos. Sa panahon ng Kwaresma, kita gabos inaapodan na magsulsol asin makipag-ulian sa kagurangnan. Magbalik kita sa tamang dalan, pasiring sa Diyos. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon.
po niya ito sa tuyang selebrasyon. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos nin katuninungan, ikinakaugman niya mo si Jesucristo na sa imong aki. Huli sa iya kami nakabalik sa imo, sa malaad na pagtubod asin liputok na pagkamuot. Daraha kami sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat nin sa imong aki si Jesucristo. Sa mong kagurangnan, na nabubuhay asin nagahade kay bamo asin nin Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, madadangog niyato ang manunungod sa mga Israelita na nagselebrar kan fiesta nin Pasko na minatapos kan panahon ni Moises, asin man kan sa indang pagbaklay sa desyerto. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Josue. Ang kagurangnan nagsabi kay Josue, ngunyan, hinali ko sa indo ang kasupuga na tinios nindo, duman sa Ehipto, kanan Israelitas na sa Gilgal. Inutob ninda ang Pasko na ikakag-apat na aldaw kan bulan, pagkabanggi duman sa kapatagan sa Jericho. Pagkaaga, pakatapos kan Pasko, kan aldaw man sa nang idto, kinakaninda ang mga bunga kan daga, mga tinapay na daing lebadura, asin tinutong na mais. An mana tumuninong, poon na sinda nagkakan kan mga bunga nin daga. Huli tamayo ng mana, ang mga Israelitas nagkakan kan hali sa daga kan kanaan. Poon kadtaon na ito. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Namiti asinhil nga, an kagurangnan marahayon. Namiti asinhil nga, an kagurangnan marahayon. O umawon ko an kagurangnan, sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan, danay nauya sa sakong uso. An kagurangnan ipagoogmanin sa kong kalag. An mga mapakumbaba, mahimate asin mauugma.
Namiti asinhil nga, an kagurangnan marahayon. Ipagrukyaw niya to ang kagurangnan. Burunyog na ipagrukyaw niya to ang sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan, asin dinangog ako. Sa gabus kong pagkatakot, ilinigtas ako. Namiti asinhil nga, an kagurangnan marahayon. Maghiling kamo sa iya, asin kamo maliwanag. Dai masupog ang sa indong lalawgon. Ang dukha nagapod. Dinangog nin kagurangnan. Asin ilinigtas sa gabos na kahorasaan. Namiti asinhil nga, an kagurangnan marahayon. Ani kaduwang babasahon, iyo an manunungod sa estado kan pagiging apostol. Si Kristo, iyo an minatao nin kusog sa apostol, tanganing mautob an sa iyang katungdan. Hinanyogon po niya to ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An si isay man na yaon ki Kristo, siya sarong bagong nilanang. Lihis na andaan, ngunyan bago na an gabos. Inigabos gibo nin Diyos. Ibinalik kita nin Diyos sa iya huli ki Kristo. Asin, itinaos to ang ministeryo nin pakikipag-ulian. Huli ta ki Kristo ang kinakban, ibinalik nin Diyos sa iya. Dai sinala sa sainda ang saindang mga kasumbikalan, asin, itinaos to ang mensahe na kita ibinalik na sa Diyos. Kami mga sinugo ni Kristo. Pinapaagi sa mo ang pakiolay nin Diyos sa saindo. Sa ngaran ni Kristo, sinasabihan mi kamo. Makipag-ulian kamo sa Diyos. Andaing kasaklan, ginibong kasaklan, huli sa to. Tanganing sa iya, kita maging katanosan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An Diyos Ama, pano nin pagkaherak. Iyo ini an mensahe kan Ebanghelyo, ngunya na Domingo. Matindog po ang gabo sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine, crucem Tuam. Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem Tuam, laudamus Domine, crucem Tuam. Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga publikano asin mga parakasala nagrani sa paghinanyog kay Jesus. An mga pariseyos asin mga eskribas naggurumod-gumod na ansabi, ang tawong ini nag-ako kan mga parakasala asin nagkakan sa kaibahan ninda. Kaya, inusip ni Jesus sa sainda ining parabola. Sarong lalaki, igwanin duwang aki. An nguhod nagsabi sa sayang ama, Ama, tawan sako an kabtang kan pamana na manunungod sako. Binanga kan ama an mga rugaring sa sainda. Pakalis ni nagkapirang aldaw, tinipon kan nguhod an gabos na nanunungod sa iya, naglakbay sa harayo, asin duman ginamit an sa iyang rugaring
sa maraot na pamumuhay. Kan ubos na, nagkaigwanin makuring gutom asin nagpuon siyang makamati nin pangangaipo. Nagdulok siya asin nagpatandan sa sarong tagaduman. Isinubol siya na maglate asin magbahog kan mga urig. An ipinagbabahog sa mga urig iyoan sa iyang kinakakan. Hulita mayo nin minatao nin kakanon sa iya. Ini sa iyang napag-isip-isip asin nagsabi, pira sa mga surugoonin sa kuyang ama, may tinapay na labi pa sa kaipuhan ninda. Mantang ako digdi nagagadan sa gutom. Mabangon ako, mapuli sa sakuyang ama, asin masabi ako sa iya, Ama, nagkasala ako sa imo, day ako maninigo na apodon pang aki mo. Gibuha akong saro na lamang sa imong mga surugoon. Dangan nagbangon, asin nagpuli sa harong nin sa iyang ama. Harayo pa, nahiling na kan ama, asin naglumoy an puso. Duminalagan, kinugos an aki, asin hinadukan. An aki nagsabi, Ama, nagkasala ako sa imo. Day ako maninigo na apodon pang aki mo. Alagad an ama nagtugon sa mga surugoon. Luwasan an pinakamagayon na gubing asin isulot sa iya. An muro singsingan asin an mga bitis sapinan. Kuaha an pinatabang baka asin bunoon. Magkakan asin magugma. Hulitay ning sakuyang aki nagadan, asin nabuhay giraray, nawara, asin nagbalik giraray. Asin sa indang ipinag-ugma. Antugang na matua, yaon sa uma. Pagpuli kan haranina sa harong, nadangog ang tugtog asin sarayaw. Ipinaapod ang saro sa mga surugoon, asin hinapot kun ano ang nangyari. Sinimbag, nagpulian sa imong tugang, asin an pinatabang baka, pinabuno kan sa imong ama. Hulitaan sa iyang aki nakabalik na marahay asin buhay. An tugang na matua, naanggot, alagad an ama nagluwas asin kinaulay. An aki nagsimbag, hilnga, sa halawig na panahon na ako naglingkod sa imo, asin dai ko linapas ni saro man lamang kan sa imong pagbuot, dai mo ako tinawan nin sarong kanding na sa kuyang ikapag-ugma sa kaibahan kan sa kong mga katuod. Alagad, pag-abot kay ning sa imong aki na nagpatunaw kan sa imong sadiri sa mga maraot na babae, an pinatabang baka pinabuno mo para sa iya. An ama nagsabi sa iya, Aki ko, ikadanay na uyas ako, an gabos na sakuya sa imo, alagad tanos asin maninigo na sa tong ipag-ugma, hulita ining sa imong tugang nagadan, asin nabuhay giraray. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa kada istorya o sa telenovela o maging sa mga pelikula, igwanin duwang karakter, dominanting karakter. An bida asin an kontrabida. An bida, syempre, itong may marahay na buot, asin marahay an ugali. Asin an kontrabida, itong may maraot na buot, asin pag-uugali. Dayman ini nawawara sa satuyang nadangog na istorya sa Ebanghelyo. An parabola kan masumbikal na aki. Sisay daw an bida o saro siya daw an bida o saro siyang kontrabida. Kung bako siya an bida, sisay. An parabolang sa tuyang nadangog, mas tamang gayod tawan nin titulo na
an parabola kan marhay na ama. Imbis na parabola kan masumbikal na aki. Taan bida, iyo an ama, bako an aki. Bakong tama kun paghihilingon an ginibukan ama. Pakatapos kan kadakol-dakol na karatan kan sayang aki, dahil siya ni respeto, pinagsamantalahan an sayang kabuutan, nilustay an kayamanan, tapos sahuri, nakuapa niya ining patawadon. Arog kay ni karahay an sa tuyang Dios. Kung halos abusuhon taan Dios sa kadakol-dakol asin paulit-ulit ang pagkakasala, nakahanda pa man giraray siya na magpatawad asin akuon kita bilang sa iyang mga aki. Dahil natapos an sa iyang pagiging marhay sa iyang bunso na aki, an sarong ama sa parabola, mas ipinahiling niya ini sa iyang panganay na aki na sarukman masumbikal. Totoo, an panganay nagserbi sa iyang ama, alagad an sa iyang pagserbi, mayo nin pagkamuot. Ipinahiling paman giraray niya an sa iyang pagkamakasadiri, taday niya maako an sa iyang tugang na nagbabasol, nagsusulsol, asin an karahayan kan sa iyang ama. Siring man, nangangaipuhanin pagsabot asin pagpapatawad, alagad daiman ini ipinagkait kan sa iyang ama. An istorya po, open-ended, mayong ending. Dahil taaram kun naglaog man talaga sa harong an panganay. Dahil tapos an istorya ta igwapanin ikatulong masumbikal na aki. Kitaan ikatulo. Kitaan magibukan sa tuyang ending sa parabolang sa tong nadangog. Aakuon mo daw an karahayan buot na ipinapahiling sa imo kan mahal na Dios. Si Isay bayaan pinakamatrayumpong tawo sa kinaban. Sinda itong mga tao na napasala minsan, alagad nagtindog asin day nagsuko. Si Isay an mga pinakamayaman na tao. Bako daw si mga nalugi minsan, alagad nagpursige sa pagninegosyo. Si Isay po ang mga tawong tunay na namuot. Sinda si mga tawong minsan nakulgan, binayaan, o minsan nadurog ang puso, alagad nagpadagos na mamuot. Si Isay po ang mga tawong maugmangunyan o nag-uugma. Sinda si mga tawong naka-eksperyensya nin dakul na kadipisilan sa buhay, alagad sa indang nalampasan. Si Isay po ang mga tawong banal. Sinda si mga tawong dating makasalan, alagad nagsulsul asin nagbago. Kaya nga niyan sa itong mga babasahon, nangangapudan sa satuya na magsulsul asin magbago. Sabi nga ni, makipag-ulian kita sa Dios. Siring sa ipinamating pagkamuot kan ama sa parabola, an satuyang Dios nag-aalok man sa satuya na akuon niya to an sa iyang mayong kondisyon na pagkamuot sa tuya. Dawa na sabihon tanang, pano kita nin kasalan, unin kasumbikalan, alagad, an mahal na Diyos day nanggad magsasawa na akuon asin patawadon kita. Urog na magpakumbaba kita na akuon an sa tuyang pagkakasala, asin udok sa puso na maghagad nin kapatawaran, asin magbagong buhay. Sabi nga ni kayan, God doesn't count the number of times we fall, but the number of times we rise whenever we fall. Hilingon po nindo mga tugang, an pagtaon niya to nin pagpapahalaga sa kwarta. Kung igwa ka nin 1,000, dawa pa yan mahulog sa basurahan, alagad 1,000 pa man giraray an paghiling niya to kaiyan.
dawa to makan mo, dawa gurumuson mo, sang ribo maman giraray an halaga kaiyan. Day man nagbabago ang paghiling niya to, dawa na maati na. Kukuahon ta paman giraray, ninhuli ta ini, mahalaga, asin may kantidad sa satuya. Siring man kaiyan ang paghiling sa satuya, kan satuyang mamumuton na ama. Dawa guraano kita kaati, ang paghiling niya to sa satuyang sadiri. O guraano kaati ang paghiling kan ibang tao sa satuya. Alagad, sa matanin mahal na Diyos, kita mahalaga. Siring na ang Diyos danay na marahayon sa satuya, danay man kitang magpapakamarahayon sa satuyang kapwa. Siring na ang Diyos danay na nagpapatawad sa satuya, danay man kitang magpatawad sa satuyang kapwa sa espiritu nin pagkamuot. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutupod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, dapat na magpamibi kita sa gabos na panahon, espesyalmente sa panahon ng Kwaresma. Dapat na maimbod kitang magbantay kay ba ni Kristo asin magpamibi sa satuyang Ama. Sa lambang pag-arang ang satuya pun simbag, kagurangnan, kahiraki kami. Kagurangnan, kahiraki kami. Tanganing ang gabos na Kristiyano, sa inman na lugar, maging mapagsimbag sa tataramon nin Diyos, sa banal na panahon na ini, ipamibita sa kagurangnan. Tanganing ang katawohan sa inman na lugar, maghingowa na makamtan ang katuninongan, tanganing ang mga aldaw na ini, maging panahon na pag-ako nin tabang nin Diyos, asinin kaligtasan. Ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki kami. Tanganing ang gabos na nagkasala, magbalik giraray sa Diyos, sa panahon na ini nin pakikipag-ulian. Ipamibita sa kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki kami. Tanganing kita mismo, makanood na magsulsol, asin magrayo sa kasalan, sa bilog niyatong puso. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki ka. Kagurangnan, magbalik giraray lugod sa imo an sa imong banwaan, asin maglingkod sa imo sa bilog nindang mga puso. Sa dakulang paglaom kami minaarangkan sa imong tabang, mamidbidan milugod an sa imong pagkahirak, asin pagkamuot sa samuyang buhay. Hinahagad mini, huli ki Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Thank you.
tuyang pagkamot, sa saindo itinaon. Ang katoninungan ibinabalat ko. Ang sakong katoninungan, sa saindo itinatao. Magdanay kamo sa indoan kaugmahan ko. Pagkamuot ng danay na itatao, asinan paglaom sa gabos na Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuasinan sa indong atang makumanlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, idinudulot mi sa imo ining mga atang na nagtataong kaugmahan, palaadaan sa mong pagkamot sa Eucharistia asin warasan ang kaligtasan sa kinaban, ini hinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkuran, sa pag-ayonon hawak, pinugol mo ang mga bisyo, iniitaas ang isip, iwinaras mo ang kabagsikan, asin ang mga premyo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyan mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga banal na sirafines, buronyog asin maugmang nagsisilibrar. Out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa among mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabon ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin lugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nyambut, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako ka gabos, asin magkakan kay ni. Tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka gabos, asin mag-inom kay ni.
Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaigtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa saya sa imo Dios amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatod kan Dios na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Pinapatawad niya mo.
makasala sa muya. Asin para kami ang naraas sa sugo, kundi alawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglawam asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitang sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare paggilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasain. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan.
Asin sa iyong dugo, sa iyong itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katauhan. Maria sa agakong ki Jesucristo sa sakramento nin pagkamot, tinapay nin sa tuong buhay alakon, harap nin kaligtasan sa tuyang inumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadanay ang buhay sa Ating dugo. sa pagpasalamat. Mami, bi kita. Dios Ama sa langit, liwanag nin gabos na uya sa kinaban, an sa mong mga puso, pano akan liwanag, nin sayang marahay na bareta. Day kaming ibang pag-isipon kundi ika, day kaming ibang kamutan kundi ika. Iniiwaras mo sa mo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi, para sa nasyonal asin lokal na eleksyon. Mamibi kita, tanganing ang nagdadangadang na eleksyon, nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag kan kabutan kan kagurangnan na nagigiya sa mga kaaabtan nin mga nasyon. An sa tong simbag sa pag-arang, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an konsensya, danay na magi nyatong pinakang batayan sa pagpili. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an karahayan nin kagabsan, danay na magi nyatong nangungurog na katuyuhan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang dignidad nin tawo galangan sa gabos na panahon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkatakot sa Dios asin pagkamuot sa paglingkod maggiya sa mga nagmamaawot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga kandidato maghimati sa tingog nin mga daing kusog asin magkaigwan nin puso para sa mga dukha asin mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang mga pigkatiwalaan nin katungdan sa eleksyon, danay na magsurog asin panindugan an satuyang demokrasya. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkasararo, maggiya sa satuyang nasyon sa dalan nin katuninongan, katanosan asin kauswagan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kita bilang sarong banwaan nin pagtubod, magdara nin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Mami, bi kita. Pastor nin mga kalag asin paraligtas nin mga nasyon an politika balaog mo samo, sarong pangapudan na maglingkod sa kapwa asin magtalubo sa kabanalan. Antabayan mo an samuyang politika, siring kan paggiya mo samo. An pakisumaro niya mo sa politika para sa mga botante asin mga kandidato, magdaranin kaumawan sa mamumuton mong ngaran, asin magtabang samo sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Divino Rostro, Kahirakan mo kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Tabangan mo kami.
Matukaw muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya to ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you, Father. Asinan sa tuyang mass sponsor, Absalon Abio and family, ang mga nagbasa asinan Ministro Laico, asinan presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asinan sa Indang Pag-iriba, asin sa gabos po na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa Converge Channel 9 asin sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malugod ka mo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Diyos marahay na aldaw po, Padre.